be troubled. You believe in me and also believe in God. Inkosi ingayisekelele ufunda kwelizwi layo ngokunaphakade. Amen. Now, each and every one of us has experienced in moments apho inhliziyo zabo zikhathazekile kwaye zi-troubled. Now, ungafika ba bezi-troubled ngenxa ye-financial difficulties esijongana kwenye nazo. Ungafika bezi-troubled because of silahlekelwe ngumntu ebesimthanda. Ungafika bezi-troubled because of i-disappointments. Ungafika bezi-troubled because asiyazi uba ingomso lisiphethele ntoni. Okanye ungafika bezi-troubled because imithandazo yethu esiyithandazayo ayide iphenduleke. Now ndivumelene ndithi even i-disciples zikaYesu nazo beziyi-experiencile into enjalo. Bahamba noYesu for over iminyaka emithathu, to a point whereby they even believed in yoba uYesu was about to establish ubukumkani bakhe apha emhlabeni. Now one night bathi behleli beheva besitya isidlo sokugqibela, uYesu wavakala ekhupha amazwi athi kubo, omnye wabo uzamnqatha, uPeter uzamkhanyela kathathu, kwaye yena uYesu ubuqu uzawumka kubo. Now I want us to imagine into yokuba how confused and discouraged the disciples kaYesu were at that time. Ngoba uYesu did not begin by uthetha about suffering yakhe ubuqu, but i-concern yakhe was much more on the condition of inhliziyo zabafundi bakhe. Kulapho ke ngokukhuphe amazwi athi bana, let not your hearts be troubled. I want to believe into yoba the reason uYesu ethethela amazwi kwabafundi bakhe, it is because wayeyazi into yoba uloyiko tends to cloud our faith, but ukholo kuye nothembela kuye kuzisa uxolo ebomini bethu. Now there are 3 points endifuna uzitaphula from the chapter, then engengoku ndihlale phansi. Now the first point ekuthethwa ngayo kule chapter, it is that Jesus gives us hope. Now xa ufunda incwadi kaJohn chapter 14 ukwehla nazo, unandawo athi pha uYesu, in my Father's house are many mansions, therefore I go to prepare a place for you. Now uYesu xa siqaphela kule ndawo akaqali ngokuthi izulu yinto ekhoyo, but uthi ndiyahamba ndiyokulungiselela indawo. Now le nto indenze nda-understanda into yokubana not only izulu likhona, but izulu is something that is very personal. uYesu uyawazi amagama ethu, uyazazi i-struggles zethu, uyazazi i-victories zethu, kwaye uyazazi i-failures zethu. But regardless of yonke loo nto, yena uyahamba uyolungisa indawo for abo bantu bathembele kuye. Sometimes as Christians, abantu abakholwa kuYesu, we tend to put focus on izinto zalapha emhlabeni and we forget i-final destination yethu. Imisebenzi yethu ingatshintsha, i-health yethu ingafeyila, i-relationships zethu with abanye abantu they may not last, but isithembiso sikaYesu yena soba uyosilungiselela indawo will never change. Amen. Umhlaba lo siphila kuwo namhlanje, it is not our final destination. U-Ellen White uyasikhumbula kwiincwadi zakhe into yokubana uYesu wayefuna ii-disciples zakhe zijonge beyond the sorrow yoba ebashiya, but bajonge at the cross. uYesu usinika isithembiso into sokuba let us remain faithful kuye even when life is difficult unto us. Whenever our lives becomes overwhelming ebomini bethu, uYesu is preparing something that is far more better than what the world we live in can offer us. Now the second point from uthetha ngayo, it is that Jesus is the way. uThomas wabuza umbuzo into yokuba, Lord, we do not know where you are going. How can we then know the way? uYesu waphendula kwenye scriptures zakhe esithi, I am the way, the truth and the life. No one comes to the Father except through me. Now apha I want us to notice into yokubana uYesu uthe xa ephendula uThomas akathanga ndiza kunibonisa indlela, kodwa uphendule esithi ndim indlela. Abantu abaninzi they believe into yokubana zininzi indlela eziya kuYesu. Abanye believe that imisebenzi yabo emihle will be enough into yoba baye kuYesu. Abanye believe that i-religion, i-traditions or human wisdom is enough, but uYesu made it very clear to abafundi bakhe into yokubana i-salvation ifumaneka kuye yedwa. Yena he is the bridge between isono somntu and uYesu ubuqu. Now without uYesu asizulifumana uxolo. Without uYesu asizuyifumana the eternal life esithenjiswe yona, because ulandela uYesu is more than uba size enkonzweni sizonqula yena. It is obeying him because siyayazi into yoba uyasithanda. Now the question today,
It is not merely whether we know about Jesus, but the question today it is that, are we walking with him every day? Now the last point in Funutitanga, it is that we are never alone. Now uyesu wathi esahleni abafundi bakhe understand okanye yafika kwengqondweni yobana abafundi bakhe xa yena sele ehamba would feel abandoned, but wathi kubo, even though ndihamba ndinishiya nesithembiso esikhulu into yoba umoya wam oyingcwele uzawushiyeka kunye nani. Now uyesu understand that even though yena wayezawuhamba physically phakathi kwabafundi bakhe, but i-presence yomoya oyingcwele izawushiyeka ikunye nabo. Sometimes siyathandaza sinemibuzo into yokubana Yesu uphina xa kunje, but according to Yesu yena uyayazi uba we are never alone even when life seems difficult. Abanye abantu okanye thina we often expect into yoba uYesu removes the difficulties that we find ourselves in, but uYesu yena is not going to remove us from those difficulties. Rather into azawuyenza yena uzawuhamba kunye nathi in the midst of those difficulties. Izithembiso zakhe zezoba uzawuhamba kunye nathi njengokuba uYesu wayekunye noDaniel emathini ngonyama, wayekunye wayekunye noJoseph eprison, wayekunye noPaul eprison, ukunye nathi even namhlanje. Whenever we feel lonely, we feel discouraged and feel forgotten, let us remember that Yesu has never abandoned us. Umoya wakhe oyingcwele ukunye nathi. Xa senivala ndifuna uvala ngento ethi Christ's peace is different. uYesu uenda imessage yakhe kwabafundi bakhe esithi peace I live with you. Now umhlaba lo siphila kuwo wona uofferisha temporary peace. Imali esinayo can disappear, health can change, abantu can disappoint us, and the success yethu can fade, but uYesu noxolo lwakhe remains faithful to us even when izinto zisijikela. It is peace rooted in knowing that uYesu is in control. uYesu is preparing a place for us, not because life is easy, but because uYesu is faithful unto us. Inga namhlanje singayazi okanye umuntu athi kuye asixelele into yokubana let not your heart be troubled. Whatever burdens that you are carrying namhlanje, yizise kuYesu, themba izithembiso zakhe, hamba kunye naye daily, depend on umoya ongcwele, kwaye sigcina amehlo ethu kuba ngumqiniso okhulu lethu. Kuba kweba mzuzwana aze ahle ozayo azothatha abantwana bakhe. Amen. Amen.